Chers amis, bonsoir. Vous allez bientôt être plongés dans l'univers du songe d'une nuit d'été du très honorable et vénérable Shakespeare. Au cours de cette pièce, et afin de ne pas déstabiliser les plus jeunes interprètes de notre compagnie, je vous demanderai de régler vos téléphones en mode silencieux et d'éviter tout éclair de lumière photographique. Suite à une terrible décision de mise en scène, je dois vous prévenir que je n'aurai pas le plaisir d'interpréter tous les rôles. Cependant, vous aurez le plaisir de constater que moi, le compère Bobine, en suis tout de même l'un des charmants acteurs, principaux bien entendu. Je dois vous prévenir que, au cours de cette pièce, je vais chanter. Néanmoins, nul besoin de venir me féliciter sur la question à la fin de la représentation, je suis déjà bien conscient de mon grand talent en la matière. Encore une chose, cher petit galopin, vous pouvez constater qu'il existe, dans cette salle, deux couloirs positionnés ici et là. Nous allons nous en servir à maintes reprises durant la représentation, et je vous demanderai donc de ne pas les encombrer. Mesdames, belles dames et messieurs, je vous souhaite un somptueux spectacle. Voici, belle Hippolyte, à grands pas que vient l'heure nuptiale pour nous. Quatre heureux jours amènent une autre lune. Oh, mais qu'il m'est lent le déclin de cette vieille lune. Il ajourne mes voeux, pareil à la marâtre ou à la douairière, qui fait s'étioler la rente d'un jeune homme. Quatre jours vont bientôt se noyer dans la nuit. Quatre nuits vont bientôt chasser le temps en rêve. C'est alors que la lune, arc d'argent qu'on viendrait de bander dans les cieux, contemplera la nuit de nos solennités. Va, Philostrate, excite la jeunesse athénienne à des réjouissances. Réveille l'esprit vif et léger de la joie, que la mélancolie demeure aux funérailles. Ce pâle compagnon n'est pas pour notre fête. Hippolyte, je t'ai courtisé à l'épée. J'ai gagné ton amour en te causant du tort. Mais je t'épouserai sur un tout autre ton, avec faste, triomphe et célébration. Prospère soit Thésée, notre renommé duc. Merci, mon bon Égée. Quelles sont tes nouvelles? Je viens plein de colère afin de porter plainte contre ma propre enfant, contre ma fille Hermia. Approchez-vous, Démétrius, mon noble sire. Cet homme a mon aval afin de l'épouser. Approchez-vous, Lysandre. Et lui, mon gracieux duc, il a ensorcelé le sang de mon enfant. Toi, Lysandre, toi, tu lui as fait des rimes, tu as troqué gages d'amour avec ma fille, tu as chanté sous sa fenêtre au clair de lune d'une voix de faussel et vers d'un amour faux. Il ravit son esprit avec des bracelets de tes cheveux, agneaux, breloques, bibelots, babioles, brimborions, bouquets, bonbons, courriers qui font forte impression sur la tendre jeunesse. Tu as ravi le cœur de ma fille par ruse. Et sa docilité, qui m'est due, l'a changée en révolte opiniâtre. Mon grand
gracieux duc, si devant votre grâce elle ne consent pas en ce lieu même à épouser Démétrius, j'évoque l'ancestral privilège d'Athènes, que puisqu'elle est à moi, je puis disposer d'elle, et je la livrerai soit à ce gentilhomme, soit à sa propre mort, en suivant notre loi immédiatement appliquée dans ce cas. Qu'en dites-vous, Hermia? Songez-y, bel enfant. Votre père, pour vous, doit être comme un dieu, quelqu'un qui a conçu vos beautés, oui, et donc pour qui vous n'êtes rien qu'une statue de cire sculptée par lui, et dont il reste en son pouvoir d'en garder la figure ou la défigurer. Démétrius est un gentilhomme honorable. Lysandre l'est aussi. En tant que tel, il l'est. Mais n'ayant sur ce point l'appui de votre père, il faut que l'autre soit tenu plus honorable. Je voudrais que mon père observe avec mes yeux. Vos yeux doivent plutôt observer sa doctrine. J'implore le pardon vraiment de votre grâce. Je ne sais quel pouvoir me rend ainsi hardi, ni comment cela peut affecter ma pudeur d'exprimer ma pensée devant cette assemblée. Mais je prie votre grâce en ces lieux de m'apprendre ce qui peut m'arriver de pire en cette affaire. Si, de Démétrius, je refuse la main. Ou d'être mise à mort, ou alors d'abjurer définitivement la compagnie des hommes. Ainsi, belle Hermia, interrogez vos vœux, sondez vos jeunes ans, scrutez bien votre sang. Si vous ne cédez pas au choix de votre père, pouvez-vous endurer une livrée de nonne, d'être en un cloître obscur, encagé pour toujours, de vivre votre vie entière en sœur stérile, chantant des hymnes froids à la lune inféconde. Trois fois bénie, celle qui dompte ainsi son sang, pour endurer ce virginal pèlerinage. Mais la fleur distillée sur terre est plus heureuse que celle qui, fanant sur une ronce vierge, croit vie et meurt dans une sainte solitude. Ainsi veux-je, Seigneur, croître, vivre et mourir, plutôt que de céder mon titre virginal à sa domination. Mon âme ne concède aucune autorité à ce joug non voulu. Prenez-en d'y songer. À la nouvelle lune, le jour qui scellera pour mon amour et moi un contrat éternel de commune existence, ce jour-là, trouvez-vous résolu de mourir pour désobéissance aux vœux de votre père, ou d'épouser Démétrius comme il l'entend, ou bien de prononcer devant l'autel de Diane des vœux d'austérité et de vie solitaire. Pliez, douce Hermia, et toi, Lysandre, cède tes titres infondés à mon droit manifeste. Démétrius, comblé de l'amour de ce père, laissez-moi, Hermia, épousez-le dans lui. Oui, dédaigneux Lysandre, il a bien mon amour, et mon amour lui offrira ce qui est mien, et elle est mienne, et tous mes droits sur sa personne, j'en établis pour héritier Démétrius. Je suis, mon suzerain, aussi bien né que lui, aussi comblé de bien. Mon amour est plus grand. Ma fortune en tous points est aussi bien placée, si ce n'est mieux que celle de Démétrius. Et ce qui vaut bien mieux que toutes ces fadaises, je me trouve être aimé de la belle Hermia. Pourquoi donc ne faire ici valoir mes droits? Démétrius, je le lui soutiendrai en face, courtisait Héléna, la fille de Nénar, et a gagné son âme, et la douce dame aime dévotement, aime à l'idolâtrie, cet homme corrompu et de cœur inconstant. Il me faut confesser que je l'ai ouï dire et voulais en parler avec Démétrius. Mais étant débordé d'affaires personnelles, j'ai perdu ça de vue. Venez, Démétrius, et vous aussi, Égée, vous m'accompagnerez. J'ai affaire à tous deux la leçon en privé. Pour vous, belle Hermia, songez à vos armées pour fléchir vos désirs aux vœux de votre père. Ou vous serez livrés selon la loi d'Athènes, que nous n'avons aucun moyen d'atténuer, à mort ou à un vœu de solitaire vie. Venez, mon Hippolyte, avec Avigma, Démétrius, Égée, vous venez avec nous. Je dois vous employer dans certaines affaires pour notre mariage et parler avec vous d'un sujet qui, tous deux, vous concerne de près. Nous vous suivons avec plaisir et avec zèle. Ça, mon amour, pourquoi vos joues sont-elles pâles? Comment ces roses-là fanent-elles si vite? C'est par manque de pluie, pour sûr, ce que pourrait fort bien leur accorder l'orage de mes yeux. Hélas, car en tout lieu dans ce que j'ai pu lire et jamais pu entendre en compte dans l'histoire, le cours de l'amour vrai n'a jamais été calme. Mais il était tantôt
différent de naissance. Oh, malheur, n'est trop haut pour s'engager plus bas. Ou bien mal arrangé du point de vue de l'âge. Oh, dépit, trop âgé pour s'allier à plus jeune. Ou bien il reposait sur le choix des amis. Oh, enfer de choisir l'amour par l'œil d'autrui. Ou bien, s'il y avait sympathie dans le choix, la maladie, la guerre ou la mort l'assiégeait. Le rendant donc aussi momentané qu'un son, aussi fuyant qu'une ombre, aussi furtif qu'un rêve, aussi bref que l'éclair dans la nuit charbonneuse qui, de rage, dévoile à la fois ciel et terre et que, devant qu'on ait le temps de dire « Vois !» la mâchoire de l'ombre engloutit aussitôt. Si vite ce qui brille en vient à sa ruine. Donc, si les vrais amants furent toujours frustrés, cela se tient dressé comme édit du destin. À notre épreuve donc, enseignons la patience, puisque c'est un revers commun dû à l'amour, autant que les pensées, les rêves, les soupirs, les larmes et les vœux du désir triste suite. Un bon raisonnement. Aussi, écoute, Hermia. J'ai une tante veuve, une douairière, qui a de grands revenus et qui n'a pas d'enfant. Sa maison se situe à 7 lieues d'Athènes et elle me regarde ainsi qu'un fils unique. Là, charmante Hermia, je pourrais t'épouser. Et en ces lieux, la loi implacable d'Athènes ne peut pas nous poursuivre. Ainsi donc, si tu m'aimes, enfuis-toi demain soir du logis de ton père et dans le bois, à 1 lieue hors de la ville, où avec Héléna, je t'ai trouvé un jour en train de rendre hommage à un matin de mai. Là-bas, je t'attendrai. Mon bien-aimé Lysandre. Je jure par le plus fort arc de Cupidon, par sa meilleure flèche à la tête dorée, par les colombes de Vénus et leur candeur, par ce qui rend l'amour prospère et lie les cœurs, par ce feu qui brûla la reine de Carthage quand le fourbe troyen fut aperçu au large. De par tous les serments que les hommes violèrent, plus nombreux que tout ce que les femmes prêtèrent, en cet endroit précis que tu m'as indiqué, demain, fidèlement, je te retrouverai. Non, ta promesse, amour. Regarde, Héléna vient. Dieu garde la belle Héléna. Où donc va-t-elle? Belle, m'appelez-vous? Dédites-vous de belle. Démétrius vous aime. Heureuse beauté, votre œil est une étoile, et l'air que vous chantez est plus harmonieux que l'alouette au pasteur lorsque le blé est vert et l'aubépine en fleur. Le mal s'attrape. Oh, si le charme était pareil, j'attraperais vos mots, belle Hermia. Mon oreille recevrait votre voix, et puis mes yeux, vos yeux, ma langue de la vôtre, un doux chant mélodieux. Si le monde était mien, sauf Démétrius, tout, je donnerai le tout pour me changer en vous. Oh, veuillez m'enseigner vos regards, et que l'art des élans de son cœur vous fait tenir la barre. Je lui fais la grimace, et cependant, il m'aime. Grimace, à mon sourire, apprenez ce tour même. Il me rend de l'amour pour mes malédictions. Mes prières voudraient causer tant d'affection. Plus je le hais, et plus je m'en vois poursuivi. Moi, plus je l'aime, et plus je m'en trouve haï. Héléna, sa folie, moi je n'y suis pour rien. Non, mais votre beauté, si ce crime était mien. Consolez-vous, il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi allons quitter ce paysage. Quand rencontrer Lysandre était encore à faire, Athènes me semblait un paradis sur terre. Oh, alors quelle grâce en mon amour demeure, pour qu'il ait fait d'un ciel un enfer en une heure. Demain soir, quand Phébé au visage d'argent viendra se regarder dans le miroir de l'eau, ornant l'herbe effilée de liquides joyaux, heure qui des amants rend les fuites certaines, nous comptons nous enfuir hors des portes d'Athènes. Et là où dans les bois, vous et moi, bien souvent, s'étendant sur des lits de prime vert et blanc, déchargeons notre sein de ses plus doux secrets. Là, mon Lysandre et moi nous trouverons, après, d'Athènes, nous allons détourner notre vue vers de nouveaux amis, figureux inconnus. Adieu, et prie pour nous, ma douce amie d'enfance. Démétrius te soit accordé par la chance. Oh, tiens,
Lysandre, il faut priver nos yeux jusqu'à demain minuit du pain des amoureux. Oui, ma belle Hermia. Chère Elena, adieu. Et que Démétrius vous rende tous vos feux. Comme certains se voient une chance plus belle, toute Athènes me trouve aussi bien faite qu'elle. Mais quoi ? Démétrius ne pense pas ainsi. Il refuse de voir ce que tous voient, sauf lui. Et tout comme il délire aimant les yeux d'Hermia, je délire admirant les qualités qu'il a. L'amour peut transposer, qu'importe leur mesure, bassesse et vilenie en de dignes statures. Il voit non par les yeux l'amour, mais par l'esprit. Et Cupidon ailé et peint aveugle aussi. L'amour du jugement n'a pas non plus le goût. L'aile sans l'œil figure un empressement fou. Et c'est pour ça que l'on dit que l'amour est enfant. Parce que dans ses choix, il se fourvoie souvent. Comme un mauvais garçon se déguise par jeu, tel le garçon amour et parjure en tout lieu. Démétrius, avant de voir les yeux d'Hermia, comme grêle jurait qu'il n'était rien qu'à moi. Mais la chaleur d'Hermia, cette grêle a reçu. Alors il s'est dissous et l'averse a fondu. Je vais aller d'Hermia lui révéler la fuite. De la sorte, il ira au bois à sa poursuite demain soir. Et s'il va jusqu'à me remercier pour cette information, c'est déjà cher payé. Mais j'entends enrichir ma peine. Mon amour jouira de sa vue alors. Et au retour... Est-ce que toute notre troupe est là ? Il vaudrait mieux les appeler globalement, un par un, en suivant le papier. Voici la liste de tous les noms de ceux qu'on pense convenables tout à travers Athènes pour jouer dans notre interlude devant le duc et la duchesse le soir de leur mariage. D'abord, mon bon Pierre Lecoing, dites de quoi parle la pièce. Ensuite, lisez-nous le nom des acteurs. Et ainsi, venez-en au fait. Ma foi, notre pièce est la très lamentable comédie et la très cruelle mort de Pyram et Thisbé. Un très bon ouvrage, je vous assure, et très joyeux. Maintenant, mon bon Pierre Lecoing, appelez vos acteurs en suivant la liste. Messieurs, dispersez-vous. Répondez quand je vous appelle. Nick Bobine, le tisserand. Prêt ? Dites-moi, quel est mon rôle, et continuez. Vous, Nick Bobine, est inscrit pour le rôle de Pyram. Qu'est-ce que c'est que Pyram ? Un amant ou un tyran ? Un amant qui se tue très galamment par amour. Cela va demander des larmes pour être joué comme il faut. Si je le fais, que le public prenne garde à ses yeux. Car je vais exciter des orages. Je vais gendre ! Dans une certaine mesure. Au suivant. Cependant, ma préférence est pour les tyrans. Je pourrais jouer Hercule comme personne, ou un rôle à hurler, à tout déchirer. Les furieux calous et les frémissants coups briseront les verrous des portes des prisons. Et le char d'Apollon brillera tout là-haut, et les destins d'idiots faits et défaits seront... Ah, ça c'était beau. Maintenant, nommez le reste des acteurs. C'est la veine d'Hercule, la veine d'un tyran. Un amant, c'est plus génial. Francis Flûte, le réparateur de soufflets. Présent, Pierre Lecoing. Vous, Flûte, devez prendre en charge Thisbé. Qu'est-ce que c'est que Thisbé ? Un chevalier errant ? C'est la dame que doit aimer Pyram. Oh non, vraiment ! Ne me faites pas jouer une femme ! Je vais avoir de la barbe bientôt. Aucune importance, vous jouerez avec un masque. Et vous pourrez parler de votre plus petite voix. Si je puis cacher mon visage,
laissez-moi jouer Thisbé aussi. Je prendrai une voix monstrueusement petite. Thisbé, Thisbé. Oh, madame, mon amant chéri. Thisbé, chéri. Madame, chéri. Non, non, non. Vous devez jouer Pyram. Et vous, flûte, Thisbé. Bien. Continuez. Tom Museau, le rétameur. Présent, Pierre Lecoin. Vous, le père de Pyram. Moi, le père de Thisbé. Dujoin, le menuisier, vous, le rôle du lion. Et voilà, je l'espère, une pièce bien distribuée. Est-ce que vous avez le texte du lion à l'écrit? Je vous en prie, si vous l'avez donné, le moi. Je suis lent à apprendre. Vous pourrez improviser. Il ne s'agira que de rugir. Laissez-moi jouer le lion aussi. Je rugirai de sorte à faire du bien au cœur de tous ceux qui m'entendront. Je rugirai de sorte à faire dire au duc qu'il rugisse encore. Qu'il rugisse encore. Si vous étiez trop terrible en le faisant, vous effrayeriez la duchesse et les dames qui hurleraient. Et ça serait suffisant pour tous nous faire pendre. On se fait pendre. Je vous l'accorde, mes amis. Si nous effrayons les femmes à leur faire perdre l'esprit, ils n'auraient pas d'autre choix que de nous pendre. Mais j'aggraverai ma voix de telle sorte que je rugirai aussi doucement que n'importe quel colombe qui tète encore sa mère. Je rugirai comme si c'était un rossignol quelconque. Vous ne pouvez pas jouer d'autre rôle que Pyram. Car Pyram est un homme au beau visage, un bel homme tel qu'on en croiserait par un jour d'été. Un homme très aimable et très gentilhomme. Donc il faut que vous jouiez Pyram. Bon, je m'en chargerai. Quelle barbe devrais-je porter pour jouer? Celle que vous voudrez. Je vais l'interpréter sous une barbe couleur de paille, ou une barbe corail, ou une barbe écarlate, ou une barbe couleur de couronne française. Un jaune parfait. Certaines de vos couronnes françaises ne couvrent pas de poils du tout. Donc, vous jouerez sans barbe. Mais messieurs, voici mon rôle. Et je dois implorer de vous. Requérir de vous. Et désirer de vous. Que vous les appreniez pour demain soir et me retrouviez dans la forêt du palais à 1 mile hors de la ville, au clair de lune. C'est là que nous allons répéter. Car si nous nous retrouvons dans la cité, nous allons être talonnés par les gens et nos plans seront connus de tous. Entre-temps, je vais établir une liste des accessoires nécessaires à notre répétition. Je vous en prie, ne me faites pas défaut. Nous nous retrouverons. Et là, nous pourrons répéter très obscènement et courageusement. Prenez de la peine. Soyez parfaits. Adieu. Nous nous retrouverons sous le chêne du duc. Il suffit. Tenez-vous-y. Garde. Par les flammes, par les rivières, j'erre et plus vite sur la terre, partout que la lune en sa sphère. Et je serre la reine des fées, traçant ses cercles de rosée. Les primevères sont sa garde, en leur manteau d'or prenez garde, à ces rubis présents de fées, leurs senteurs y sont enfermées. Des gouttes de rosée je dois ici chercher.
À chaque primevère, une perle accrochée. Le roi tient cette nuit ses plaisirs ici-bas. Tâchez donc que la reine et lui ne se voient pas, car Oberon est plein de rage et de fureur, parce que celle-ci a pour son serviteur un bel enfant volé à un seigneur indien. Jamais elle n'a pris un aussi doux bambin. Et Oberon, jaloux de cet enfant, voudrait parmi ses chevaliers pour courir la forêt. Mais ce garçon chéri, par force, elle retient, le couronne de fleurs et en fait tout son bien. S'il se croise le puits dans un bois, dans un pré, sous la claire fontaine ou le ciel étoilé, ils se querellent le temps que leurs elfes par peur se glissent dans les glands pour cacher leur frayeur. Soit je me trompe assez de forme et de maintien, soit vous êtes l'esprit d'espiègle le malin, dit Robin, mon compère. Êtes-vous ce lutin qui effraie les filles au village voisin, qui écrème le lait, détraque le moulin, fait que la ménagère revra son beurre en vin, empêche la poisson de fermenter parfois, perd les marcheurs la nuit et rire de leurs avoués, qui vous nomme mon Puck ou gobelin gentil? Vous faites son travail et le sort lui sourit. Ne seriez-vous pas lui? Ton discours est fort bon. Je suis ce noctambule et joyeux vagabond. Je distrais Oberon, et parfois il sourit quand je trompe un cheval gras et très bien nourri en hennissant ainsi que jument poulinière. Et j'infiltre parfois le bol d'une commère prenant l'exact aspect d'une pomme rôtie, et tandis qu'elle boit, aux lèvres lui bondit et renverse la bière en son fanon flétri. La sage vieille qui conte un triste récit parfois me prend pour un tabouret à trois pieds. J'esquive alors ses fesses et elle vient tomber et s'écrie « Mon derrière !» et tous après son cri. Et l'assistante alors se tient les côtes, rit et redouble de joie et éternue et jure qu'on n'a jamais connu autant de gaieté pure. Mais fais place la fée, car Oberon s'en vient. Et ma maîtresse aussi, je voudrais qu'il fût loin. Cesse de m'effronter. Suis-je pas ton seigneur? Alors je dois être ta dame. Mais je sais que quand tu t'es enfuie de la contrée des fées, déguisée en corin, tu t'assis tout le jour, jouant de flûte d'avoine et rimant de l'amour à l'aimante Phyllis. Pourquoi es-tu ici venue depuis les bords les plus lointains de l'Inde, si ce n'est que parbleu, l'Amazone excitante, votre maîtresse abatte et votre amour guerrier doit épouser Thésée, et que vous revenez pour donner à leur lit joie et prospérité. Comment peux-tu ainsi, sans honte, Titania, critiquer mon crédit dans le cœur d'Hippolyte, sachant que je connais ton amour pour Thésée? Ne l'as-tu pas guidé dans la nuit scintillante, loin de Périgénie qui l'avait enlevé, et fait rompre sa foi avec la belle Éclée, et avec Ariane, et avec Antiope? Voilà les inventions forgées par jalousie. Et jamais plus depuis le début de l'été, nous ne sommes allés par monts, veaux, bois, prairies, par fontaines pierreuses ou ruisseaux pleins de joncs, ou sur le bord de mer, envahis de galets, pour danser notre ronde au son du vent qui siffle, que tu n'aies perturbé nos jeux par tes clameurs. Aussi, les vents jouant pour nous leur flûte en vain, comme pour se venger, ont tiré de la mer des brouillards contagieux qui, tombant sur la terre, ont embouffi d'orgueil jusqu'aux moindres rivières que chacune d'entre elles est sortie de son lit. Ainsi, le bœuf a donc tiré son joug en vain, le laboureur perdu sa sueur, et le blé vert pourri avant que sa jeunesse ait pris la barbe. Dans les champs imbibés, l'enclos demeure vide. Les corbeaux sont nourris du bétail infecté. Le jeu de la marelle est recouvert de boue et les
dédales ingénieux dans l'herbe folle deviennent indistincts par manque de passage. Les mortels sont privés de leur fête hivernale. Nulle nuit désormais n'a d'hymne ni de chant. Aussi, la lune qui gouverne les marées, pâle dans son courroux, détrempe l'atmosphère tant que les maladies rhumatiques abondent. Et nous voyons parmi ces troubles de nature les saisons saluées. Les gels à tête blanche tombent dans le sein frais de la rose écarlate. Et sur le chef chaud et gelé du vieil hiver, un diadème odorant de doux bourgeons d'été se tient par dérision. Le printemps et l'été, l'automne très fécond, l'hiver furieux échange leurs habits coutumiers. Et le monde effaré ne les distingue plus en voyant leur récolte. Et cette profusion même de mots provient de notre dissension et de notre querelle. Nous sommes leurs parents et leur propre origine. Réparez-les alors. Cela dépend de vous. Pourquoi Titania fâche son Oberon ? Je ne veux qu'un petit garçon volé afin qu'il soit mon écuyer. Reposez votre cœur. Tout le pays des fées n'en serait pas le prix. Sa mère était une prêtresse de mon ordre. Et dans l'air épicé de l'Inde par la nuit, c'est bien souvent qu'elle a conversé avec moi. Assise sur les sables jaunes de Neptune, remarquant les marchands embarqués sur les flots, nous avons ri de voir leurs voiles se gonfler et se faire engrosser par le vent luxurieux. Ce que, suivant de sa jolie démarche, on dit, son ventre riche alors de mon jeune écuyer, elle imitait et naviguait à travers terre pour me chercher des brimborions, et revenait comme d'un long séjour riche de marchandises. Mais elle, étant mortelle, est morte de ce fils. Et c'est pour son amour que j'élève ce fils. Et pour son amour, je ne puis le quitter. Pour quel temps comptez-vous demeurer dans ce bois ? Peut-être jusqu'après les noces de Thésée. Si vous voulez danser patiemment notre ronde, voir nos fêtes nocturnes, venez avec nous. Sinon, évitez-moi et je fuirai vos lieux. Donnez-moi ce garçon et je viens avec vous. Pas pour tout ton royaume elfique. Fais partout, si je demeure encore, nous nous querellerons. Bien, suis ta voix. Tu ne pourras quitter ce bois qu'après que je t'aurai tourmenté. Pour la peine. Mange un petit peu. Viens là. Tu te souviens du jour où je m'étais assis dessus un promontoire pour ouïr une sirène à dos de dauphin qui exhalait un si doux et harmonieux souffle qu'à son chant la mer rustre devenait civile et certains astres fous bondissaient de leur sphère pour ouïr l'air de l'enfant des mers. Je m'en souviens! À ce moment, je vis, mais toi, tu ne pouvais voler entre la terre et la lune glacée, Cupidon tout armé. Il visa d'un coup sûr une belle vestale intronisée à l'ouest et lança puissamment son amoureuse flèche comme si elle eût dû percer 100 000 cœurs. Mais je pus voir la lune humide aux rayons chastes éteindre cette flèche en feu de généreuse. Et l'auguste prêtresse ainsi continua sa méditation. Vierge, libre d'amour. Mais je sais où le trait de Cupidon a chuté. Il a frappé à l'ouest une petite fleur, jadis d'un blanc de lait, or rouge des plaies d'amour. Pensées d'amour l'ont appelée les filles. Trouve-moi cette plante, je te l'avais montrée. Son jus versé sur des paupières endormies rendra fou amoureux un homme ou une femme du premier être en vie qu'il pourra contempler. Trouve-moi cette fleur et sois ici avant que le Léviathan ait nagé une lieue. Je m'en vais mettre un ceinturon autour du monde en 40 minutes! Une fois que j'aurai ce nectar,
J'irai voir Titania endormie et j'en écouterai la liqueur sur ses yeux. Et la première chose alors qu'elle verra, fût-ce un lion, un ours, un loup ou un taureau, un babouin malfaisant ou un singe agité, elle le poursuivra de l'âme de l'amour. Et avant que doté ce charme de sa vue, ainsi que je le puis grâce à une autre plante, je la ferai d'abord me restituer son page. Mais qui vient par ici? Je me tiens invisible et je vais épier leur conversation. Hop! Je ne t'aime pas, donc cesse de me poursuivre! Où se trouve Lysandre et la belle Hermia? Je tuerai le premier! La seconde me tue. Mais tu m'as dit qu'il s'était dérobé dans ce bois, et je me trouve ici, aux abois, dans ce bois, parce que je ne puis trouver mon Hermia. Arrière! Va-t'en donc! Il ne me suit pas plus! Vous m'attirez vers vous et m'entoquez de pierre! Mais vous n'attirez pas du fer, puisque mon cœur est sûr comme l'acier. Laissez-la ce pouvoir d'attirer. Je perdrai le pouvoir de vous suivre. Vous ferai-je la cour? Vous parlez-je avec grâce? Ou ne vous dis-je pas qu'en vérité brutale, je ne vous aime pas, ni ne puis vous aimer? Et je vous aime encore pour cela davantage. Je suis votre pagnol. Ainsi, Démétrius, le plus vous me battrez, je vous ferai la fête. Traitez-moi comme tel, foulez-moi, frappez-moi, méprisez, chassez-moi. Donnez-moi seulement, indigne que je suis, le loisir de vous suivre. Quel rang plus bas puis-je implorer dans votre amour? Un rang que cependant je tiens en haute estime. Qu'être traité ainsi que l'on traite son chien? Ne tente pas trop fort la haine de mon âme, car je me trouve mal, vraiment, quand je te vois. Et je me trouve mal quand je ne vous vois pas. Compromettez trop votre pudeur ici, en quittant la cité pour vous placer ainsi dans les mains de quelqu'un qui ne vous aime pas, en remettant de plus au hasard de la nuit et au mauvais conseil d'un endroit déserté ce précieux trésor, votre virginité. Votre vertu ici est ma sécurité, car il ne fait pas nuit quand je vois votre face. Aussi, je crois que je ne suis pas dans la nuit. Ce bois ne manque pas de compagnie non plus, puisque vous, à mes yeux, êtes le monde entier. Ainsi, comment peut-on dire que je suis seule lorsque le monde entier est ici pour me voir? Je vais te fuir et me cacher dans les fourrés, et te laisser en proie aux animaux sauvages. Si sauvages qu'ils soient, et non pas votre cœur. Partez quand vous voudrez, l'histoire changera. C'est Apollon qui fuit, Daphné qui tient la chasse, la colombe poursuit le griffon, et la biche court attraper le tigre. Inutile poursuite. Je ne supporte plus tes questions. Laisse-moi partir, ou bien, si tu me suis, sois assuré que je te causerai outrage dans ce bois. Oui, dans le temple, dans la ville, dans les champs, vous me causez outrage. Ô fille, Démétrius, votre orge était ici l'opprobre sur mon sexe. Un homme peut, nous pas, combattre pour l'amour. Nous devons recevoir et non faire la cour. Je te suis pour changer l'enfer en firmament et mourir de la main que j'aime tellement. Adieu, nymphe. Et avant qu'il ne quitte ces bois, tu le fuiras et lui ton amour cherchera. Eh bien, mon fol esprit, as-tu la fleur ici? Oui. La voilà. Je t'en prie donc, donne-la-moi. Oups. Je connais une rive où croît le thym sauvage, fleurit la plume verte et la violette sage, bordée de chèvrefeuilles aimables à la narine, de roses musquées douces ainsi que d'églantines. Là, quelquefois la nuit, Titania vient dormir, bercée parmi ses fleurs de danse et de plaisir. Là se défait l'aspic de sa peau chatoyante pour couvrir une fée, robe bien suffisante. Et du jus de ceci, je frotterai ses yeux et remplirai son cœur de fantasmes odieux. Prends-en un peu et cherche à travers la forêt. Une douce Athénienne est éprise et voudrait d'un jeune dédaigneux. Baigne ses yeux, m'éveille.
que le premier objet qu'il voit à son réveil soit la fille en question. Tu le reconnaîtras aux habits athéniens qu'il porte. Fais cela avec précaution, de sorte qu'il s'avère plus dépris d'elle encore qu'elle ne le révère. Et trouve-moi avant que le coq ait chanté. Ne craignez rien, Seigneur, on fait vos volontés. Allons donc, une ronde et puis un chant de fée. Ensuite, au dernier tiers de minute, partez. Certains tuent les vers dans les boutons de rose ou les chauves-souris pour leurs ailes de cuir qui à mes elfes font des manteaux. D'autres chassent la chouette au grand cri qui ulule les effraies de nos jolis esprits. Chantez pour m'assoupir. Puis, chacun à sa tâche et laissez-moi dormir. Un seul et même vœu ? Non, bon Lysandre,
Au nom de notre amour chéri, étendez-vous plus loin, n'approchez point ainsi. Oh, de mon innocence, ami, suivez le cours. L'amour construit le sens de l'amoureux discours. Ce que j'entends, c'est que mon cœur au vôtre est lié, de sorte que l'on peut en un cœur les allier. Nos deux seins enchaînés par un même serment, deux seins et un seul vœu commun, par conséquent. Ne me refusez pas auprès de vous un lit. Je ne mens pas, Hermia. Pour ce lit, nul délit. Lisandre, avec les mots joyeux, fort jolis. Ça, que maudit soit mon orgueil et mes façons si Hermia sur Lisandre exprimait des soupçons. Mais, noble ami, par amour et par déférence, étendez-vous plus loin. En humaine décence, cette séparation, si l'on en juge bien, tant au garçon vertueux qu'à la vierge convient. Pour l'instant, sois distant. Bonne nuit, doux ami. Que ton amour ne change en rien tant que tu vis. Amen. Je dis amen à ces belles prières. Et que je meure si ma loyauté s'altère. Voici mon lit. Que le sommeil soit tout à toi. La moitié de ce vœu revienne à qui l'envoie. Par la forêt, j'ai fait chemin, mais n'ai trouvé nulle atteignance sur les yeux duquel éprouver la fleur qui peut l'amour créer. Nuit et silence. Qui est là? Abby d'Athènes, que voilà! C'est lui qui, mon maître m'avise, la vierge athénienne méprise. Et la voilà, qui dort au mieux sur le sol humide et crasseux. Belle âme, elle n'ose s'étendre près du sans-amour, prise au tendre. Rustre! Je jette sur tes yeux le charme le plus impérieux qu'amour refuse à ton réveil de céder sa place au sommeil, dont, debout quand je partirai, près d'Obéron je dois aller. Même si tu me tues, reste Démétrius. Je te dis de partir et ne me suis pas plus. Oh, me laisseras-tu dans le noir? Aie pitié. Reste, c'est ton péril. Tout seul, je m'en irai. Par cette folle chasse. Plus je vais suppliant, et moins j'obtiens ma grâce. Heureuse est Hermia, vraiment qu'elle soit. Elle a des yeux bénis et séduisants. Pourquoi ses yeux sont-ils si clairs? Les pleurs n'y sont pour rien. Mes yeux sont plus souvent arrosés que les siens. Non, non, je suis aussi repoussante qu'une ours. Les bêtes à ma vue, de peur, prennent la course. Donc, que Démétrius évite ma présence. Comme celle d'un monstre est presque une évidence. Quel miroir infidèle et fourbe me convient à comparer mes yeux à l'œil astral d'Hermia. Mais qui est là? Lisandre, à terre reposant, morte et assoupie. Je ne vois blêmissant. Lisandre, éveillez-vous si vous vivez, mon cher. Et me jeter au feu, ma douce, pour te plaire. Diaphanina, la nature avec art fait qu'à travers ton sein, ton cœur se laisse voir. Où est Démétrius? Où? Ce nom détesté, qui est digne d'aller périr sur mon épée. Ne dites pas cela, non, pas cela, Lisandre. Il aime votre Hermia, seigneur, qu'est-ce à tout prendre? Hermia vous aime encore, ainsi, soyez content. Content avec Hermia? Non pas, je me repens de ce que j'ai perdu avec elle de temps. Ce n'est pas Hermia, c'est Helena que j'aime, qui n'échange un corbeau pour la colombe même. La volonté de l'homme a sa raison, ce vaut.
Et la raison dit que la plus digne, c'est vous. Ce qui croit n'est pas mûr avant sa vraie saison. Moi, jeune, je n'étais pas mûr pour la raison. Et touchant maintenant à l'aptitude humaine, la raison de mes voeux se fait le capitaine et me mène à vos yeux, les plus riches grimoires de l'amour, où je lis de l'amour les histoires. Pourquoi dois-je subir cette âpre moquerie? Quand ai-je mérité de vous un tel mépris? N'est-ce pas suffisant, jeune homme, que je n'ai jamais su, non, jamais pu, en somme, mériter un regard doux de Démétrius pour que vous bafouilliez mon impuissance en plus? Vraiment, c'est un outrage en vérité. Oh Dieu! Que me faire la cour de cet air dédaigneux? Mais adieu donc. Il faut que je confesse ici vous avoir cru seigneur de plus vraie courtoisie. Oh, qu'une dame étant par un homme éconduite doit être par un autre à la honte réduite! Elle veut voir Hermia? Hermia! Reste à dormir! Puisses-tu ne jamais à Lysandre venir? Car, comme par l'excès des plus exquises choses, au plus profond dégoût notre estomac s'expose, comme les hérésies que les hommes bannissent sont le plus détesté de leurs anciens complices, aussi, toi, mon excès et mon hérésie, toi, sois détesté de tous, mais avant tout, de moi. Et force, amour, puissance, il faut que vous visiez d'honorer Héléna, d'être son chevalier. Au secours, Lysandre! Avec valeur, arrache ce serpent qui rampe dans mon cœur! Hélas! Pitié! Quel est ce songe de malheur? Lysandre, vois comment je tremble de frayeur! J'ai rêvé qu'un serpent me dévorait le sein et que vous souriez à son cruel festin! Lysandre? Quoi? Parti? Lysandre! Seigneur! Quoi? Ni son ni mot? Parti? Hors de portée de voix? Où êtes-vous? Parlez si vous pouvez mourir au nom d'amour! De peur, je vais m'évanouir! Non! Vous êtes bien loin! Je le sens maintenant. Je meurs. Où je vous trouve immédiatement. On est tous là? À pic, à pic. Et voilà un endroit merveilleusement convenable pour notre répétition. Ce vergazon sera notre scène, ce buisson d'aubépine notre loge, et nous jouerons comme quand nous serons devant le duc. Pierre Lecoing ! Qu'est-ce qu'il y a, compère Bobine ? Il y a des choses dans cette comédie de Pyram et Thisbé qui ne vont jamais plaire. Déjà, Pyram doit sortir une épée pour se tuer, ce que les dames ne pourront pas supporter. Qu'est-ce que tu réponds à ça? Par Notre-Dame! Une peur dangereuse! Je crois qu'on va devoir enlever le suicide au bout du compte, hein? Pas du tout! J'ai une solution pour que tout se passe bien! Écrivez-moi un prologue! Et que ce prologue ait l'air de dire que nous n'allons faire aucun mal avec nos épées! Et que Pyram n'est pas mort pour de vrai! Et pour plus de sûreté, dites-leur que moi, Pyram, je ne suis pas Pyram. Mais Bobine le tisserand. Ça leur enlèvera toute peur. Bon, nous aurons un prologue de ce genre. Et il sera écrit en alternance d'octosyllabes et d'hexasyllabes. Non. Mettez deux syllabes de plus. Qu'il soit écrit en alternance d'octosyllabes et d'octosyllabes. Est-ce que les dames ne vont pas avoir peur du lion? J'en ai peur, je vous jure! Messieurs, vous devriez y penser! Amener, Dieu nous en préserve,
un lion parmi les dames est une chose des plus terribles. Car il n'est pas de volaille sauvage plus effrayante que votre lion. Et nous devrions y veiller. Alors il faut qu'il y ait un autre prologue pour dire que ce n'est pas un lion. Non, vous devez nommer votre nom. Et il faut qu'on voit la moitié de son visage dans la crinière du lion. Il doit lui-même parler au travers pour dire ceci ou quelque chose dans la même verveine. Mesdames, belles dames, je vous prierai de ne pas avoir peur, de ne pas trembler. Ma vie répond de la vôtre. Si vous deviez penser que je viens d'ici en tant que lion, ce serait pitié sur ma vie. Non, je ne suis rien de tel. Je ne suis qu'un homme comme sont les autres hommes. Et là, il faut qu'il nomme son nom et qu'il dise franchement qu'il est du joint le menuisier. Bon, il en sera ainsi. Mais il y a deux choses difficiles. D'abord, amener le clair de lune dans une salle, car vous savez que Pyram et Thisbé se rencontrent au clair de lune. Est-ce que la lune brille le soir où nous jouons notre pièce? Un calendrier! Un calendrier! Regardez dans l'almanach! Trouvez le clair de lune! Trouvez le clair de lune! Oui, elle brille ce soir-là. Eh bien, alors, vous pourrez laisser une croisée de la grande fenêtre de la salle où nous jouons ouverte, et le clair de lune entrera par la croisée. Oui, ou sinon il faut que quelqu'un vienne avec un rameau de ronces et une lanterne et dise qu'il vient défigurer ou représenter le personnage du clair de lune. Mais il y a autre chose. Il nous faut un mur dans la grande salle, car Pyram et Thisbé dans l'histoire se parlaient à travers la fente d'un mur. On ne pourra jamais apporter un mur. Qu'est-ce que tu en dis, Bobine? Un homme ou un autre doit représenter le mur. Et qu'il ait de la chaux, ou de l'argile, ou du plâtre sur lui, pour signifier mur. Et qu'il tienne ses doigts comme ça, et à travers cette fissure, Pyram et Thisbé chuchoteront. Si on peut faire ça, alors tout est bien. Allons, asseyez-vous tous tant que vous êtes et revoyez vos rôles. Pyram, vous commencez. Quand vous aurez dit votre réplique, entrez dans ce fourré. Et pareil pour tout le monde en fonction de ses entrées. Quel chanvre rapiécé ce pavane d'ici, si proche du berceau de la reine des fées. Ça prépare une pièce. On sera spectateur. Acteur aussi, peut-être, en eut-on l'occasion. Parlez, Pyram. Thisbé, avancez. Thisbé, les fleurs chargées d'odieuses saveurs douces. Odeurs ! Odeurs ! D'odeurs et saveurs douces. Ton souffle est aussi, chère Thisbé chérie. Mais écoute, une voix. Reste ici un moment. Je ne t'apparaîtrai dans un instant ici. On n'a jamais joué plus bizarre Pyram. Je dois parler maintenant? Oui, ma foi, vous devez. Car vous devez comprendre qu'il va juste voir un bruit qu'il a entendu et qu'il va revenir. Très radieux Pyram, au teint d'un blanc de lys, couleur de rose rouge en ses ronces exquises. Jouvenceau hérissé d'un moiseau de délice, bon comme un bon cheval qui jamais ne s'épuise. Je viendrai te trouver, Pyram, au tombeau de Ninni. Au tombeau de Ninus, mon vieux. Et puis voyons, vous ne devez pas dire ça encore. Ça, c'est ce que vous répondez à Pyram. Vous récitez tout votre rôle d'un coup et toutes vos répliques d'une traite. Pyram, entrez. Votre réplique est passée. C'est qui jamais ne s'épuise. Bon comme un bon cheval qui jamais ne s'épuise. Si j'étais bon, Thisbé, je ne serais qu'à toi. Oh monstrueux, oh étrange, nous sommes ensorcelés. Priez, messieurs, fuyez, messieurs. À l'aide. Je vous suivrai, je vous ferai danser en ronde, par tourbières, buissons, bruyères et fourrés. Je serai un cheval, ou bien un chien immonde, un porc, un ours sans tête, ou un feu, et j'irai hennissant, aboyant, grognant, hurlant, brûlant, en cheval, chien, porc, ours, feu, à chaque tournant. Pourquoi il se sauve?
C'est une friponnerie de leur part pour me faire peur. Oh, Bobine, tu es changée. Qu'est-ce que je vois sur toi? Qu'est-ce que vous voyez? Oui, une tête d'âne, c'est ça. Ils cherchent à me faire passer pour un âne. Ils voudraient me faire peur s'ils pouvaient. Mais je ne remuerai pas de ce lieu, quoi qu'ils fassent. Je vais faire les 100 pas ici, je vais chanter pour qu'ils entendent bien que je n'ai pas peur. Le merle bec d'un pauvre âne, au teint d'un noir de gêne, la grive avec son chant étrange. Le petit roi. Quel ange ainsi m'éveille en berceau de fleurs. Bouvreuil, moineau et alouette. Le coq-coq gris chantant. À son plein chant, l'âme s'arrête. J'amène le démon. Car en effet, qui voudrait gaspiller son esprit pour répondre à un oiseau si bête? Qui voudrait démentir un oiseau, même s'il crie coq? Tête. Je t'en supplie, gentil mortel, chante à nouveau. Mon oreille est séduite à tel point par ton chant, comme mon œil est captivé par ta figure. Oh, et tes belles vertus me forcent sur ce même premier regard à dire, à jurer que je t'aime. Je crois, madame, que vous avez bien peu de raison pour cela. Cependant, la raison et l'amour se côtoient peu de nos jours. Quel dommage que d'honnêtes voisins n'en fassent pas des amis. Ma foi, je peux être sarcastique à l'occasion. Tu es au moins aussi sage que tu es beau. Ni l'un, ni l'autre. J'avais assez d'esprit pour sortir de ce bois. J'en aurais assez pour me débrouiller. Hors de cette forêt ne compte pas aller. Que tu le veuilles ou non, il te faudra rester. Je ne suis pas esprit de commune naissance. L'été demeure encore soumis à ma puissance. Et pour de bon, je t'aime. Ainsi, viens avec moi, je te donne des fées pour s'occuper de toi, pour quérir des joyaux pour toi des profondeurs, et pour chanter pendant que tu dors sur les fleurs. Je purgerai, mortel, ta nature grossière, pour que tu puisses vivre ainsi qu'esprit des airs. Fleur de pois, toile d'araignée, paille et grains de moutarde. Prêt. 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 Où devons-nous aller? Soyez bons et courtois avec ce gentilhomme. Sautiez sur ses pas, gambadez sous ses yeux. Veillez à le nourrir d'abricots, de framboises, de raisins violets, figues vertes, de mûres. Dérobez aux bourdons leurs sacs emplis de miel. Moissonnez en bougie la cire de leurs cuisses. Allumez-les au feu des yeux des vermisants pour mener mon amour au lit et au lever. Et arrachez leurs ailes aux papillons teintés pour chasser les rayons de lune de ses yeux. Elfe, saluez-le et rendez-lui hommage. Salut, mortel! Salut! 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 Je demande le pardon de vos éminences, de tout cœur. Je demande le nom de votre éminence. Robert, toile d'araignée! Cher monsieur toile d'araignée, je désirerais faire plus ample connaissance avec vous, monsieur toile d'araignée. Si je me coupe le doigt, je me remettrai à vous. votre nom, honnête gentilhomme? Fleur de pois. Faites mes compliments à madame Gousse, votre mère, et à monsieur Cosse, votre père. Je désirerais faire plus ample connaissance avec vous aussi, cher monsieur Fleur de pois. Votre nom, je vous prie, monsieur? Grain de moutarde. Cher monsieur Grain de moutarde, je sais bien quelles sont vos douleurs. Ce lèche géant de rosebif a dévoré plus d'un gentilhomme de votre maison. Et je vous promets que votre race a fait souvent pleurer mes yeux avant ce jour. Je désire faire plus ample connaissance avec vous aussi, monsieur Gratinoutard. Allons, escortez-le. Menez-le à mon lit. La lune voit d'un œil humide que je pense. Et ses pleurs, chaque fois par des fleurs, sont suivis.
pour quelque chasteté à qui l'on fait violence. Bâillonnez mon amour. Menez-le en silence. Je me demande si Titania est levée et ce qui s'est trouvé ensuite sous ses yeux, qu'elle doit adorer avec extravagance. Voici mon messager. Eh bien, mon fin esprit, quel désordre nocturne, Sylve Ténébreuse ? Ma maîtresse d'un monstre est tombée amoureuse ! Auprès de son alcôve isolée et sacrale, tandis qu'elle dormait d'un sommeil abyssal, un groupe de marauds, de rudes plébéiens, travaillant pour du pain aux étals athéniens, se trouvèrent rassemblés afin de réviser une pièce à jouer aux noces de Thésée. Le plus cuistre buteur de cette sotte engeance, qui figurait pyrame en leur réjouissance, se retira de scène et entra dans un puits où je pris de la sorte avantage de lui, je fixai sur sa tête un museau de bourrique. Après, il fallut dire à Thisbé sa réplique. Mon cabotin s'avance, et lorsqu'il le découvre, comme moi sauvage vois le chasseur qui se couvre, ou comme les corbeaux à tête noire fusent, en groupe croissant au son de l'arquebuse, se séparent des fous, vont balayer les cieux. Ainsi ses amis fuient, le voyant sous leurs yeux, et nous tapons du pied, l'un tombe et l'autre entraîne, criant au meurtre et appelant à l'aide d'Athènes. Leur esprit est si faible et leur effroi si fort que les choses inertes aussi leur font du tort. Les ronces, les épines à leurs habits s'attachent, aux manches, aux chapeaux, tout attrape les lâches. Et j'ai conduit alors leur peur démesurée, laissant le doux pyrame ici, transfiguré. Alors Titania s'éveille, et aussitôt, c'est advenu ainsi, elle aime un bourricot. Cela dépasse encore tous mes souhaits. C'est bien. Mais as-tu humecté les yeux de l'Athénien avec le jus d'amour, comme je t'avais dit? Je l'ai trouvé dormant, ça aussi c'est fini. Et la dame athénienne était à son côté, il n'a plus que la voir lorsqu'il s'est éveillé. Écartons-nous un peu, c'est ce même Athénien. C'est la dame, en effet, mais l'homme, il n'en est rien. Pourquoi réprouver celui qui vous révère? Jetez cet amer souffle à l'ennemi amer! Je gronde pour l'instant, mais je ferai bien pire, car tu m'as, je le crains, donné lieu de maudit! Si tu as fait mourir Lysandre sa torpeur, dans le sang jusqu'au cou, plonge dans les profondeurs et tue-moi, comme lui! Le soleil n'était pas au grand jour plus fidèle que lui pour moi! Eût-il quitté à tire-d'aile Hermia endormie? Je croirais aussitôt qu'on peut percer la terre ferme et que tantôt, la lune traversant son centre contrarie son frère aux antipodes en plein cœur de midi. Tu l'as assassiné. Je me fie à tes poings. Si funèbre, si noir, c'est l'air d'un assassin. Certes, c'est l'air que j'ai, l'air d'un assassiné, percé au cœur par votre atroce cruauté. Pourtant, vous, l'assassin, vous semblez aussi clair que le serait Vénus en sa brillante sphère. Qu'est-ce pour mon Lysandre et où est mon Lysandre? Ah, cher Démétrius, voudras-tu me le rendre? J'aimerais mieux jeter à mes chiens sa carcasse. Oh, va donc, va roquette! Ma patience dépasse ses bornes virginales. Alors tu l'as tué? Au nombre des humains ne soit jamais compté! Oh, tu mourrais une fois, fût-ce par amitié pour moi. As-tu donc pu le connaître éveillé et le tuer endormi? Oh, l'exploit courageux, un aspic, un serpent, aurait-il pas fait mieux? L'aspic l'a fait, serpent! Car jamais avec plus double langue que toi, vipère n'a mordu. Votre fureur ne fait ici que se méprendre. Je n'ai jamais trempé dans le sang de Lysandre. Pour autant que je sache, il n'est d'ailleurs pas mort. Dis qu'il se porte bien, je t'en supplie, alors. Et qu'aurais-je en retour? Si j'avais ce pouvoir? Une grande faveur. Ne jamais me revenir.
saurais la suivre en cette horrible humeur. Je vais pour un moment ici faire demeure. Le lourd poids du chagrin s'alourdit de la dette que le sommeil ruiné lui doit encore complète. Et qu'il va lui payer en partie maintenant, si pour son offre ici, je m'arrête un instant. Oh. Qu'est-ce que tu as fait? Tu t'es certes mépris. L'œil de quelqu'un mauvais est ton jus d'amour appris. Par ta faute, il s'en suit pour sûr qu'un amour vrai sera changé. Au lieu qu'un faux devienne vrai. C'est le sort qui choisit, pour en sa foi tenant, un million d'hommes auront serment après serment. Plus vite que le vent, court à travers ce bois et veille à trouver la Ténienne Elena. Elle le souffre d'amour, son visage est blafard de soupirs amoureux, rendant le sang épars. Par quelque illusion amène la séance. J'enchanterai les yeux de l'autre en attendant. Je pars, voyez comme je pars, plus vite que le trait tiré de l'arc tartare. Fleur de pourpre coloration, frappe du tir de Cupidon dans la prunelle de ses yeux. Lorsqu'il verra son amoureuse, qu'elle scintille glorieuse comme la Vénus des cieux. À ton réveil, c'est Léna. Guérison, tu imploreras. Commandant de nos rangs fériques, voici Elena qui réplique. Et le garçon que j'ai mépris, qui réclame d'amour le prix. Voit-on leur représentation? Dieu, que ces mortels sont bouffons! Écartons-le. Au bruit qu'ils vont causer, Démétrius va bientôt s'éveiller. Donc, deux sur une en même temps? Cela promet d'être amusant, et rien ne saurait tant me plaire que ce qui fonctionne à l'envers! Pourquoi penser que je courtise en méprisant? Le mépris de l'affront jamais ne pleurerait. Quand je jure, je pleure. Et de pareils serments, à leur naissance, font paraître tout le vrai. Oh, ceci peut-il passer en moi pour du mépris, quand le sceau de la foi en prouve le vrai prix? De plus en plus ardent, votre ruse est poussée. Où le vrai tue le vrai. Combat maudit des saints, ses vœux sont pour Hermia. Allez-vous la laisser? Serment contre serment. Vous ne pèserez rien. Mis en balance ainsi, vos vœux pour elle et moi seront comptes en l'air et n'auront plus de poids. Je n'avais pas de jugement en lui jurant. Ni maintenant, à mon idée, en la quittant. Démétrius l'aime, elle, et ne vous aime pas. Oh, oh. Parfaite, Elena. Nymphe pareille aux dieux. À quoi comparerais-je, oh mon amour, tes yeux? Le cristal. Le cristal. Oh, comme elles séduisent, tes lèvres du baiser, ces deux mûres cerises, ce pur blanc congelé, neige cise au plus haut, du taurus par vent d'est se change en noir corbeau quand tu lèves ta main. Oh, laisse-moi baiser ce pur blanc souverain, saut de félicité! Au dépit! Oh, enfer! Je vous vois maintenant tous légués contre moi pour votre amusement. Si vous étiez des hommes, ainsi qu'en apparence, vous n'oseriez ainsi aux dames faire offense, faire des vœux, jurer, survouer mes attraits, alors que je sais bien que votre cœur me hait, tous deux êtes rivaux, et aimez Hermia, et vous voilà rivaux pour haïr Elena. Quel excellent exploit, et quel projet viril que d'invoquer les pleurs dans les yeux d'une fille par votre moquerie. Les gens de qualité ne voudraient offenser une vierge, ou porter une parole à vous juste pour plaisanter. Vous n'êtes pas gentil, Démétrius? Assez! Car vous aimez Hermia, vous savez que je sais. Et ici, de tout cœur, en toute bonne foi, je vous cède ma part dans l'amour d'Hermia. Dans celui d'Elena, léguez-moi dans la vôtre. Je l'aime et aimerai dans ce monde et dans l'autre. Jamais railleurs n'ont tant perdu leur souffle en vain. Lysandre, garde Hermia. Je n'en veux pas, merci. Si je l'aimais jamais, cet amour est parti. Mon cœur n'a séjourné chez elle qu'un moment, et chez lui. Chez Hélène, et rentrez maintenant, afin d'y demeurer. Non, c'est faux, Lina. Ne décris pas la foi que tu ne connais pas, de crainte à des périls de le payer trop cher. Tiens, voilà ton amour, c'est elle qui t'est chère. La nuit noire qui prend à notre œil sa fonction rend l'oreille plus vive à la compréhension. Là où elle affaiblit le sens de la vision, elle paye à Louis une double pension. Je ne t'ai pas trouvé, Lysandre, avec mes yeux. Mon oreille, merci, m'amène dans ses lieux. Mais pourquoi donc, méchant, m'as-tu quitté ainsi? Pourquoi rester alors qu'amour me veut partir?
Quel amour loin de moi pourrait pousser Lysandre? C'est l'amour de Lysandre qui ne peut attendre. C'est la belle Lina qui rend la nuit plus claire que tous ses yeux ardents pailletés de lumière. Pourquoi me cherches-tu? N'avais-tu pas compris que ma haine pour toi m'avait fait fuir ainsi? Vous ne pouvez penser ce que vous dites, non. Là, elle fait partie de leur coalition. Maintenant, je comprends qu'ils ont conclu tous trois de monter ce complot pour se moquer de moi. Injurieuse Hermia, fille des plus ingrates, avez-vous conspiré, décidé avec eux de m'assaillir de cette odieuse moquerie? Tout ce que nous avons partagé de confiance, tous les serments de sœurs, les heures partagées, où nous avons maudit le temps opiatif qui nous séparait. Oh, tout est-il oublié? Notre amitié d'école, l'innocence d'enfance. Nous avons, Hermia, comme deux dieux artistes, créé de nos aiguilles une fleur à nous deux, d'un même canevas sur le même coussin, redonnant le même air, la même mélodie, tout comme si normal nos flancs, nos voix, nos âmes se fondaient en un corps. Nous grandîmes ensemble, comme cerises doubles, ayant l'air séparées, mais cependant unis dans la séparation. Deux jolies baies poussées sur une même tige. Ainsi, apparemment deux corps, mais un seul cœur, deux moitiés d'écusson, d'un blason d'héraldique, dû à un seul et couronné d'un seul signe. Et allez-vous briser notre ancienne amitié afin d'aider des hommes à railler votre ami? Ce n'est pas amical, ce n'est pas virginal. Notre sexe, vous pourrez vous blâmer comme moi, bien que je sois la seule à ressentir l'injure. Je demeure étonnée de vos mots passionnés. Je ne vous raille pas. Vous semblez me railler. N'avez-vous pas poussé Lysandre en raillerie à me suivre et louer mes yeux et mon visage et inciter votre autre amour, Démétrius, qui jusqu'à maintenant me foulait de son pied, à m'appeler déesse, nymphe, ineffable, précieuse, céleste, à celle qu'il déteste? Pourquoi dit-il cela? Et pourquoi donc Lysandre renie-t-il votre amour dont son âme est si riche? Et m'offre-t-il parbleu son cœur, si ce n'est pas à votre instigation et avec votre accord? Qui puis-je si je suis moins en grâce que vous, moins fortunée, moins entourée partout d'amour, mais des plus misérables, aimant sans être aimée? Vous devriez me plaindre et non me mépriser. Je ne vois point par là ce que vous voulez dire. C'est cela, poursuivez, feignez des regards tristes, moquez-vous de moi quand j'ai le dos tourné. Faites-vous des clins d'yeux, poussez la bonne blague. Cette plaisanterie marquera les annales. Si vous avez pitié, ou grâce, ou politesse, vous ne me prendrez pas pour objet de vos farces. Mais là-dessus, adieu. C'est en partie ma faute. Et la mort, ou l'absence, en seront le remède. Restez, douce Elena. Entendez mon excuse, mon âme, mon amour, ma vie. Belle Elena. Ah, excellent. Chérie, ne vous raillez pas d'elle. Si elle ne peut pas prier, je peux forcer. Tu ne peux pas forcer, pas plus qu'elle prier. Ta menace m'est faible autant que ses prières. Oh, Elena, je t'aime. Oui, sur ma vie, je t'aime. Je jure par cela que je perdrai pour toi, pour démentir celui qui dira le contraire. Et je te dis que moi, je t'aime plus que lui. Si tu le dis, retire-toi, éprouve-le. Suis-moi vite. Lysandre, à quoi tend tout ceci? Arrière, éthiopienne. Oh non, monsieur, cédez! Semblez vous dégager, ayez l'air de poursuivre! Mais ne venez donc pas! Vous êtes lâche! Allez! Lâche-moi! Pense! Chat! Chose qui le dégage, ou je te secouerai de moi comme un serpent! Qui vous a rendu si brutal? Quel changement, mon amour! Mon amour! Va, noire moricone! Va, amère exécrée! Oh, potion haïe! Pas! Ne plaisantez-vous pas! Si, parbleu, comme vous! Démétrius, je vais te tenir ma parole! Je ne m'y fierai pas, il m'en faudrait un gage, car je vois que les mots faiblement vous engagent. Quoi? Dois-je la frapper? La battre? La tuer? Même si je la hais, je ne puis la blesser. Pouvez-vous me blesser plus qu'on me haïsse? Me haïr? Pourquoi? Oh, qu'est-il de neuf, amour? Ne suis-je pas Hermia? N'êtes-vous pas Lysandre? Je suis bien maintenant aussi belle qu'avant. Vous m'aimiez jusqu'au soir, le soir vous me quittez. Eh bien donc, m'avez-vous quitté, oh Dieu ne plaise, pour de vrai, si je puis le dire? Oui, et je désire même ne jamais te revoir. Laisse ton à l'espoir, les questions, le doute, sois assuré que rien n'est plus vrai, ce n'est pas farce que je te hais et que j'aime Elena. Hélas, escamoteuse,
maigre répartie à ma langue modeste. Fifi, allez, contrefaçon. Marionnette. Marionnette, pourquoi? Ah, vous jouez à ça. Maintenant, je comprends qu'elle a fait comparer entre nos deux statures. Elle a plaidé sa taille, et avec sa personne, oui, sa grande personne, sa taille, elle a parbleu pris sur lui l'avantage. Mais avez-vous grimpé si haut dans son estime parce que je suis moi, Sinelle, et plus petite? Alors, je suis petite et chalagrinée, parle! Je suis petite? Non, pas si petite encore que mes ongles ne puissent arriver dans tes yeux! Je vous en prie, messieurs, quoi que vous me raillez, retenez-la. Je n'ai jamais été hargneuse. Je n'ai aucun talent pour l'agressivité. Et pour ma lâcheté, je suis bien une fille. Vous pouvez croire, parce qu'elle est un peu plus petite que moi, que je puis l'affronter. Petite d'orangette! Bon, Hermia, ne soyez pas si dure avec moi. De tout temps, je vous ai aimé, Hermia. Toujours, j'ai gardé vos secrets, sans jamais vous trahir. Si ce n'est que, par amour pour Démétrius, je lui ai dévoilé votre fille dans ce bois. Il vous suivit, et par amour, je le suivis. Mais il m'a repoussée, menaçant de me battre, de me fouler aux pieds, même de me tuer. Et maintenant, si vous me laissez repartir, je m'en vais remporter ma folie à Athènes et ne vous suivrai plus. Laissez-moi donc partir. Vous voyez à quel point je suis simple et naïve. Eh bien, allez-vous-en. Qui vous retient ici? Un garçon que je laisse ici derrière moi. Comment? Avec Lysandre? Avec Démétrius? Je crois que oh, quand elle est furieuse, elle est vile et rusée. C'était une renarde dans son temps d'écolière. Et bien que seulement menue, elle est féroce. Menue encore, rien que petite et menue. Allez-vous donc souffrir qu'elle me traite ainsi? Laissez-moi m'approcher d'elle. Attends, la dame. Blanc, dans ses prudences. Elle aurait loué d'entrave. Barre de chapelet. Blanc. Vous êtes trop serviable pour le comte de Kim, méprise vos services. Laissez-la donc, et ne parlez pas d'Héléna. Ne prends pas son parti, car si tu entreprends de lui montrer la plus frêle marque d'amour, tu le regretteras. Elle ne me tient plus. Suis-moi donc, si tu l'oses, et voyons qui de toi ou de moi a le plus de droit sur Héléna. Te suivre ? Non ! Je vais avec toi ! Flanc, flanc ! Madame, tout ce désordre est votre faute ! Non, ne reculez pas ! Je n'ai pas confiance, et ne resterai pas en votre âpre présence. Certes, vos mains sont plus vives pour assaillir, mais mes jambes sont plus longues s'il faut mourir. Je suis abasourdie et ne sais pas quoi dire. Qu'est-ce que tu as fait? Voilà ta négligence, et toujours tu te trompes. Ou bien tu fais exprès de causer des méfaits. Croyez-moi, je me suis fourvoyé, roi des ombres. Ne m'aviez-vous pas dit que je connaîtrais l'homme aux habits athéniens qu'il porterait sur lui? Et jusque-là, je ne suis coupable de rien, puisque j'ai humecté les yeux d'un athénien. Et jusque-là, je suis content de l'accident, car leur chaos, je trouve, est fort divertissant. Tu vois que ces amants vont vider leur conflit. Hâte-toi donc, Robin, obscurcis cette nuit. Dans la voûte étoilée, jette d'un geste prompt. Un brouillard étouffant, noir comme l'Achéron, et persis ses rivaux échauffés, pour que l'un ne vienne pas croiser de l'autre le chemin. Imite avec ta voix Lysandre quelque peu, nargue Démétrius avec des mots fielleux, et raille quelquefois comme Démétrius. Et ainsi l'un de l'autre éloigne-les au plus, jusqu'à ce qu'en leurs yeux le sommeil moribond glisse son aile noire et ses jambes de plomb. Puis sur l'œil de Lysandre effrite cette plante, dont la liqueur possède une vertu puissante. Elle ôte toute erreur à l'œil par son pouvoir et lui fait voir enfin comme il sut toujours voir. Quand ils s'éveilleront, toute cette Freudaine semblera comme un rêve, une vision vaine. Nos amants vers Athènes iront ensemble alors, dans une union qui durera jusqu'à la mort. Pendant que je t'emploie ici à cet ouvrage, j'irai près de ma reine et réclamer son page. Puis je libérerai ces yeux ensorcelés de la vue de ce monstre, et tout sera réglé. Mon féerique seigneur, il faut vite le faire, car les héros hâtifs de la nuit fendent l'air, et le héros de l'aube au loin brille déjà. À ce signal, les spectres errants ici et là rentrent au cimetière, et les âmes damnées qui aux routes et fleuves ont été enterrées dans leur lit d'asticots.
Chicot déjà sont repartis, de crainte que le jour voie leur ignominie. Ils sont de leur plein gré bannis de la lumière et doivent pour toujours suivre la nuit austère. Mais nous ne sommes pas cette sorte d'esprit. Ah bon ? Souvent, près du matin, je me suis diverti. Et comme un forestier, je peux courir les champs jusqu'au portail de l'Est d'un rouge flamboyant qui, s'ouvrant sur Neptune avec ses raies sacrées, change en un jaune d'or les flots verts et salés. Mais nonobstant cela, ne tarde pas et cours. Nous ferons cette affaire avant le point du jour. Par-ci, par-là, par-ci, par-là, je les perdrai. Par-ci, par-là, les champs, la ville ont peur de moi. Gobelins, perlés, par-ci, par-là. En voilà. Où es-tu, fier Démétrius? Parleras-tu? Ici, Pandare. En garde et paré. Où es-tu? Je vais marcher tout droit sur toi. Suis-moi alors. Vers un terrain plus plat. Lysandre, parle encore. Espèce de fuyard. Lâche. As-tu décampé? Parle, en quelques buissons, où caches-tu ton nez? Lâche toi-même, es-tu à te vanter aux astres, à compter aux buissons que tu cherches des astres? Et ne viendras-tu pas? Viens, lâcheur, viens, bébé, je m'en vais te fouetter. Il est déshonoré, celui qui a l'épée t'affronte. Ouais, es-tu là? Suis ma voix, ce n'est pas le lieu pour un combat. Il court loin devant moi, et toujours me défie. Quand j'arrive où il est, alors il est parti. Traître a le talon bien plus léger que moi. Je filais vite, mais plus vite il se sauva. Si bien que je me trouve en de sombres chemins. Et va dormir ici. Viens à moi tout le matin, car je vais, si tu veux me montrer ta lumière, trouver Démétrius, manger ce revers. Quoi? Pourquoi ne viens-tu pas? Viens pour me défier si tu l'oses. Je vois que tu cours devant moi, changeant toujours de place, n'osant ni m'affronter ni m'aborder en face. Où es-tu maintenant? Viens ici. Je suis là. Oh, c'est donc moquerie! Tu me le payeras si jamais en plein jour ta figure je vois! Passe donc ton chemin! Épuisement, je dois de tout mon long m'étendre en ce berceau glacé. Au matin, attends-toi à être à la visite. Oh, dure nuit! Ô longue et rude nuit, réduis tes heures, fais briller le réconfort à l'est, que je puisse éloigner vers Athènes aujourd'hui, ma pauvre compagnie de ceux qui la détestent. Le sommeil, qui parfois ferme l'œil des souffrances, pourra me dérober à ma propre présence. Trois seulement, qu'une autre ici se porte! Quatre est formé de deux de chaque sorte. Et la voilà, malheureuse et grognon. Ce Cupidon est un méchant garçon que d'affliger femme de la façon. Jamais si fatiguée, jamais triste à ce point. Trempée par la rosée, déchirée par l'errance, je ne peux pas ramper, pas avancer plus loin. À suivre mes désirs, mes deux jambes renoncent. Jusqu'au lever du jour, je vais ici m'étendre. S'ils veulent s'affronter, les cieux gardent Lysandre. Étendu à terre, dors à poings fermés. Dessus ta paupière, je vais appliquer un remède de noble amoureux. Et te réveillant, tu retrouveras, en les revoyant, joie dans les appâts de ta vraie dame et de ses yeux. Et le dicton campagnard bien connu, selon lequel chacun aura son dû, à ton réveil nous aura convaincus. Jeannette aura Jeannot, tout ira comme il faut, chaque homme aura de nouveau sa jument, et tout ira correctement.
Sur ce lit de fleurs, assieds-toi donc un peu. Laisse-moi caresser tes joues, ces deux merveilles, et de roses musquées coiffer ton chef soyeux. Faisant ma noble joie, ta belle grande oreille. Oui, fleur de poire. Bref. Grattez-moi la tête, fleur de poire. Oui, monsieur toile d'araignée. Prêt. Monsieur toile d'araignée, cher monsieur, partez les armes à la main et tuez-moi un bourdon aux hanches rouges sur le sommet d'un chardon. Allez, cher monsieur, apportez-moi le sac de miel. Ne vous agitez pas trop dans l'exécution, monsieur. Cher monsieur, faites attention que le sac de miel ne se déchire pas. Ce serait pitié de vous voir submergé par un sac de miel, seigneur. Oui, monsieur Grain de Moutarde. Prêt. Donnez-moi votre poing, monsieur Grain de Moutarde. Allons, laissez-la votre courtoisie, cher monsieur. Et quel est votre bon vouloir? Grattez-moi la tête avec le cavalier fleur de poing. Il faut que j'aille chez le barbier, monsieur. Car j'ai l'impression d'être formidablement poilu au niveau du visage. Et je suis un bonnet si délicat que si mon poil me chatouille seulement, je dois me gratter. Voulez-vous écouter quelques musiques, amour? J'ai une assez bonne oreille musicale. Ayons les pincettes et les castagnettes. Ou dis-moi, doux amour, ce que tu veux manger. En vérité, un picotin de fourrage. Je mâcherai bien de la bonne avoine sèche. Je crois que j'ai un grand désir d'une botte de foin. Du bon foin, du doux foin, ça n'a pas son pareil. J'ai une brave fée qui fouillera pour toi les biens de l'écureuil pour t'avoir des noix fraîches. Je préférerais une poignée ou deux de pois secs. Mais je vous prie, ne laissez pas vos gens m'éveiller. Je me sens venir une exposition au sommeil. Dors donc, et je m'en vais te bercer dans mes bras. Mes fées, allez-vous-en et restez à distance. Ainsi, le liseron et le doux chèvrefeuille s'enlacent tendrement. Et le lierre femelle vient en serrer ainsi les doigts rugueux de l'or. Comme je t'aime, hélas, comme je t'idolâtre. Bienvenue, cher Robin. Vois-tu ce doux spectacle? De son idolâtrie, je commence à la plaindre. Car l'ayant rencontré près du bois tout à l'heure, composant des bouquets pour cet odieux idiot, je l'ai morigéné. Nous avons eu querelle. Car elle avait alors cerclé son front velu d'un diadème de fleurs fraîches et parfumées. Et la même rosée qui, parfois de coutume, décorer les bourgeons comme perles d'Orient, embuées maintenant les yeux des jolies fleurs, qui semblaient donc pleurer sur leur propre disgrâce. Lorsque j'eus persiflé à mon aise contre elle, et qu'elle, en termes doux, eut imploré mon calme, je lui demandai lors son enfant dérobé, qu'elle m'a aussitôt cédé, laissant ses elfes le mener au pays des fées, dans mon alcôve. Et maintenant que j'ai l'enfant, je vais défaire cette imperfection odieuse de ses yeux. Et gentil Puck, enlève à ce sot athénien ce scalp transformé qui recouvre sa tête, afin que s'éveillant quand les autres s'éveillent, il puisse s'en aller de retour à Athènes, et ne plus repenser au fait de cette nuit que comme à la sévère affliction d'un rêve. Mais je m'en vais d'abord désenchanter la reine. Vois maintenant comme tu fus toujours, vois maintenant comme toujours tu vis, la fleur de Diane envers celle d'amour, à cette force et ce pouvoir béni. Ma Titania, ma douce reine, éveillez-vous. Mon obéir.
quel songe fou. J'ai rêvé que j'étais prise d'un baudet. Ici J, votre ami. Ah oh comment cela se fait? Oh, mes yeux maintenant abordent sa figure. Silence un peu. Robin, enlevez-lui ce crâne. Titania, ordonnez un chant tel qu'il condamne un sommeil plus fort que celui de sa chance. Musique, voilà. Musique à charmer le repos. Maintenant, vois avec tes propres yeux d'idiot. Sonne musique. Allô, ma reine, prends ma main. Et berçons ces dormeurs en foulant ce terrain. Maintenant, toi et moi, nouvellement amis, danserons triomphants demain soir à minuit, au logis de Thésée, dans les festivités, auxquelles nous offrirons mille prospérités. Là, nos couples d'amants loyaux se marieront, auprès du duc Thésée, dans les célébrations. Au roi des fées, oyez, écoutez bien, j'entends chanter l'alouette du matin. Alors, ma reine, en suivant ce contrit, courons après les ombres de la nuit, car nous pouvons faire le tour du monde plus vite que la lune vagabonde. Bien, monseigneur, et pendant le trajet, tu me diras comment cela se fait qu'on m'ait trouvé en ces lieux cette nuit près des mortels sur le sol endormi. Quand ce sera à moi, appelez-moi et je répondrai. Ma prochaine entrée vient après très beau pirate. Et oh, Pierre Lecoin, flûte, le réparateur de soufflets, museau, le rétameur. Dieu de ma vie, ils sont partis et ils m'ont laissé dormir. J'ai eu une vision des plus formidables. J'ai fait un rêve tel qu'il est au-delà de l'entendement humain de dire quel genre de rêve c'était. Il ne serait qu'un âne, celui qui essaierait d'interpréter ce rêve. Il m'a semblé que j'étais... Il n'est pas un homme qui puisse dire quoi. Il m'a semblé que j'étais... Il m'a semblé que j'avais... Mais il ne serait qu'un pompier fait, l'homme qui offrirait de dire ce qu'il m'a semblé que j'avais. L'œil de l'homme n'a pas entendu, l'oreille de l'homme n'a pas vu, la main de l'homme n'est pas capable de goûter, sa langue de concevoir ou son cœur de toucher ce que c'était que mon rêve. Je vais demander à Pierre Lecoin d'écrire une ballade de ce rêve. Elle sera intitulée « Le rêve à bobine ». Parce qu'il m'a embobiné. Je la chanterai lors d'un épilogue d'une pièce devant le duc. Et pour rendre ça plus gracieux, peut-être que je la chanterai lors de sa mort à elle. Allô, que l'un de vous trouve le garde-chasse, car notre rituel est à présent fini. Et puisque nous avons l'avant-garde du jour, mon amour entendra de réussir la musique. Découplez-les à l'ouest dans le Val, lâchez-les. Dépêchons-nous, dis-je, et trouvez le garde-chasse. Nous irons, belle reine, en haut de la montagne, où nous écouterons la musique confuse de la meute des chiens et de l'écho mêlé. Oh, j'étais avec Hercule et Cadmus une fois, où ils traquaient un ours dans la forêt de Crète avec des chiens de Sparte. Et jamais je n'ouïs de si beaux aboiements. Au-delà des bosquets, les fontaines, les cieux et tous les environs ne semblaient qu'un seul cri. Oh, je n'ai jamais ouï chahut si mélodieux, des tonnerres aussi doux. Mes chiens sont tous issus de la race spartiate. Large gueule, poils fauves et leurs têtes ornées d'oreilles qui balaient la rosée du matin. Genoux tord et fanon de Dorothée Salia. Course lente, mes voix accordées comme cloche, chacune un ton plus bas. Jamais plus harmonieuse meute ne fut poussée ni réjouie par le corps. Encre d'un Sparte même en tout sa vie. Ah oui, vous jugerez. Mais chut, qu'est-ce donc que c'est là ? Mon seigneur, c'est ma fille endormie que voici. Voici Lysandre aussi. Voici Démétrius et voici Héléna, fille du vieux Négar. Je m'étonne qu'ils soient ensemble dans ces lieux. Ils se sont relevés tôt pour accomplir sans doute le rituel de mai.
Et sachant nos projets, sans venir rendre hommage à nos solennités. Mais dites-moi, Égée, n'est-ce pas aujourd'hui qu'Armilla doit donner réponse de son choix? En effet, mon seigneur. Que pour les éveiller, les chasseurs jouent du corps. Bonjour, ami. La Saint-Valentin est passée. Ce n'est que maintenant que nos oiseaux s'accouplent. Pardonnez, mon seigneur. Levez-vous, je vous prie. Je vous connais tous deux pour rivaux ennemis. D'où dans le monde vient cette douce concorde? Que la haine se tient si loin de la méfiance, dors près d'un ennemi et ne craint point la haine. Seigneur, c'est Ébaïde que je vais vous répondre, mi-dormant, mi-veillant. Mais pour l'instant, j'en jure, je ne puis dire au vrai comment je vins ici. Mais à ce que je crois, car je veux dire au vrai, et là que j'y repense, il doit en être ainsi. Je vins ici avec Hermia. Notre intention était de fuir Athènes et d'aller quelque part où nous puissions sans peur de la loi athénienne. Assez, assez, seigneur, vous en savez assez. Je réclame la loi sur sa personne. Il voulait fuir, il voulait Démétrius afin de nous escamoter, vous et moi, vous, de votre femme et moi, de mon consentement qu'elle soit votre femme. Seigneur! Je l'avais su par la belle Héléna, ce projet qu'ils avaient de s'enfuir dans ce bois. Et je les ai suivis jusqu'ici par fureur. Et la belle Héléna m'a suivi par amour. Mais je ne sais, mon bon seigneur, par quel pouvoir, car pouvoir il y a, mon amour pour Hermia, fondu comme la neige, apparaît maintenant semblable au souvenir d'un hochet inutile que j'aurais adoré lorsque j'étais enfant. Et donc, toute la foi, la vertu de mon cœur, l'objet de mon désir, le plaisir de mes yeux, est la seule. Héléna, je lui fus, monseigneur, engagé bien avant de rencontrer Hermia. Comme par maladie, j'ai abhorré ce plat, mais avec la santé me revient l'appétit. Et maintenant, j'en veux, je l'aime, j'y aspire, et j'y serai fidèle à jamais, et toujours. Mes beaux amants, voilà une heureuse rencontre. De ce discours tantôt, nous entendrons le reste. Je vais te relever, Égée, de ton serment, car tout à l'heure au temple, en même temps que nous, ces couples s'uniront par des liens éternels. Et puisque le matin est quelque peu terni, nous mettrons de côté notre projet de chasse. Rejoignez avec nous Athènes. Trois et trois, nous serons grande pompe et en festin de bois. Venez, mon Hippolyte. Tout ceci me paraît petit et embrouillé, comme un démon lointain perdu dans les nuages. J'ai l'impression de voir par des yeux divergents où tout me semble double. Et moi, pareillement, j'ai pris Démétrius comme un bijou trouvé, à moi et pas à moi, tout ensemble. Il me semble que nous dormons, rêvons encore. Croyez-vous pas que le duc était là, nous disant de le suivre? Oui, et mon père aussi, et Hippolyte aussi. Eh bien, nous sommes donc éveillés. Suivons-le. Et tout en cheminant, racontons-nous nos rêves. Vous avez envoyé voir chez Bobine? Est-ce qu'il est rentré à la maison? Impossible d'avoir de ses nouvelles. Je doute plus qu'il soit transporté. S'il ne vient pas, la pièce est ruinée. Elle ne va pas plus loin, n'est-ce pas? Ce n'est pas possible. Il n'y a pas un homme dans tout Athènes qui soit capable de jouer Pyram à part lui. Oh, il a tout simplement le plus brillant esprit de tous les artisans d'Athènes. Oui, et le plus brillant charisme aussi. Et pour sa douce voix, c'est un véritable amant. Faut dire un diamant. Un amant, c'est Dieu nous bénisse un garnement. Messieurs! Le duc revient du temple avec deux ou trois seigneurs et dames qu'on a mariés en plus. Si notre affaire avait été plus loin, on aurait été refait. Oh, tout compère au Bobby. Ainsi, il a perdu 6 pets par jour de revenus pour toute sa vie durant. Il n'aurait pas pu manquer de gagner 6 pets par jour de revenus. Si le duc ne lui avait pas fait donner 6 pence par jour pour avoir joué Pyram, je voudrais être pendu. Il l'aurait mérité, 6 pence en Pyram, ou rien.
comprenez pas de quoi il s'agit, car je vous le dis, je ne suis pas un véritable Athénien. Je vous conterai tout ça juste comme c'est arrivé. Raconte-nous tout ça, mon cher Bobine. Pas un mot à mon sujet. Tout ce que je vous dirai, c'est que le duc a dîné. Rassemblez vos accessoires, de bonnes ficelles à vos barbes, des rubans neufs à vos escarpins. Retrouvons-nous immédiatement au palais. Que chacun relise son rôle, car en recommençant, notre pièce est favorite. Dans tous les cas, que Thisbé porte du lin propre et que celui qui joue le lion ne se lime pas les ongles, car ils figureront les griffes du lion. Et, très chers acteurs, ne mangez ni oignons ni ail, car nous devons émettre une charmante haleine. Et je ne doute pas que nous entendrons dire que c'est une charmante comédie. Allons, faisons votre plus. Partons, partons. Étrange, Montaisé, ce dont ces amants parlent. Plus étrange que vrai. Je ne puis jamais croire à ces antiques fables, à ces contes de fées. Les amants et les fous ont cet esprit bouillant, ce fertile vision du genre qui conçoit plus que ce que perçoit jamais la raison froide. Le démon et l'amant, ainsi que le poète, sont tout entiers bâtis en imagination. L'un voit plus de démons que l'enfer n'en contient, ça c'est le fou. L'amant, tout aussi frénétique, voit la beauté d'Hélène en affront égyptien. L'œil du poète roule en un délire exquis, va du ciel à la terre et de la terre au ciel. Et l'imagination esquissant les figures de choses inconnues, la plume du poète leur donnant forme, inculque à des riens éthérés, à un lieu de résidence explicite et un nom. Une imagination puissante à de tels tours que devant seulement percevoir quelque joie, elle conçoit aussi cause de cette joie. Et la nuit, supposant quelque sujet de crainte, qu'il est aisé de prendre un buisson pour annonce. Pourtant, leurs exposés de la nuit tous comptés, tous leurs esprits ainsi transfigurés ensemble, témoignent de bien plus qu'images délirantes et forment un récit de grande consistance. Mais, malgré tout cela, étrange et formidable. Voici nos amoureux, pleins de joie et de liesse. Joie, nos amis. Joie et le frais jeu d'amour à ton plus beau cœur. Que davantage escorte vos bas royaux et votre table et votre lit. Voyons. Quel palmarès et quel temps aurons-nous pour chasser cette longue époque de 3 heures, séparant le dessert de l'heure du coucher? Où est notre habituel intendant des plaisirs? Quel divertissement nous sert-on? Nulle pièce n'égara le tourment d'une heure de torture. Appelez-moi Égée. Ici, puissant Égée. Dis, quel délassement aurons-nous pour ce soir? Quel masque, quel conseil? Comment chasser le temps paresseux, si ce n'est par des réjouissances? Voici un résumé des plaisirs proposés. Choisissez lequel voir en premier, votre Altesse. L'affrontement avec les centaures chanté par un eunuque athénien sur fond de harpe. Point de cela, je l'ai compté à mon amour en glorieux hommage à mon parent Hercule. Sur la rébellion des Bacchantes saoulées, déchirant le chanteur de Thrace en leur fureur. Ça, c'est une vieille pièce. Et il l'avait jouée lorsque je suis entré en conquérant à Thèbes. Les 9 muses en deuil à cause du trépas du savoir, récemment mort dans la pauvreté. Voici quelques satires incisives et critiques, ne pouvant convenir à des fêtes nuptiales. Bref tableau fastidieux sur le jeune Biram et son amour Thisbé. Farce des plus tragiques. Et farcesque et tragique. Et fastidieux et bref. C'est dire glace chaude, étrange neige noire. Comment trouverons-nous l'accord dans ces discordes? Cette pièce, seigneur, est longue de 10 mots, ce qui est aussi bref que peut l'être une pièce. Mais elle est, mon seigneur, trop longue de 10 mots, ce qui est fastidieux, car dans toute la pièce, il n'est pas un bon mot, pas un acteur passable. Et, mon gracieux Dieu, elle est certes tragique, car Pyram se tue à la fin de l'histoire, ce qui, quand je l'ai vu répéter, je l'avoue, a fait pleurer mes yeux, mais jamais un fou rire n'a fait dans son éclat verser larmes plus gaies. Ils sont ceux qui m'ajoutent. Des gens aux rudes mains travaillant à Athènes qui jamais jusqu'ici n'ont usé leur cervelle et qui ont éreinté leur mémoire novice sur cette pièce en vue de votre mariage.
l'entendons donc. Non, mon humble seigneur, c'est indigne de vous. Je l'ai vu en entier et je n'ai rien, rien dans le monde. À moins que vous n'ayez trouvé plaisir en leurs efforts poussés à l'extrême et menés avec cruelle peine pour vous servir. Je veux entendre cette pièce, car rien ne peut jamais se trouver malvenu quand la simplicité et le zèle s'en mêlent. Allons, fais-les entrer. Prenez place, mesdames. Je ne veux pas avoir surchargé la misère ni le zèle périr en faisant son office. Mais vous ne verrez rien de tel, ma chère et tendre. Il dit que ces acteurs ne sauraient rien en faire. D'autant plus bienveillant de remercier pour rien. Voilà notre plaisir. Bien prendre leur maîtrise. Et dans ce que le seul impuissant ne peut faire, le noble respect voit l'effort, non le mérite. Au cours de mes voyages, il n'advint que des doctes. Il voulut m'accueillir par de savants discours. Je les ai vus alors frissonner et pâlir, s'interrompre soudain au milieu de leurs phrases, interrompre dans leur peur leurs accents pratiqués, et s'arrêter mieux à la péroraison, sans m'avoir accueilli vraiment. Crois-moi, ma douce, j'ai su de ce silence extraire un doux accueil, et dans la modestie d'un zèle déférent, j'en ai lu tout autant qu'en la langue ronflante d'une éloquence impertinente et audacieuse. Ainsi, l'affection, l'humilité muette, dit plus en moins de mots, selon mon jugement. Le prologue est paré, s'il plaît à votre grâce. Il s'avance. C'est avec bon vouloir. De faire au mieux, songez que nous n'essayons point. D'offenser, c'est montrer notre petit savoir qui est le vrai commencement de notre fin. Considérez alors qu'on est plein de dépit. De ne point parvenir à vous faire plaisir, notre intention est. Tout pour votre déduit, nous ne sommes pas là. Pour votre repentir, les acteurs sont tout prêts. Et par leur performance, vous connaîtrez ce dont il vous faut connaissance. Ce brave homme ne suit point la ponctuation. Il a délivré son prologue comme un poulain indompté. Il ne sait point s'arrêter. Une bonne moralité, monseigneur, il ne suffit pas de parler, il faut parler juste. En effet, il a joué son prologue comme un enfant joue de la flûte. Il produisait des sons, mais sans les maîtriser. Son discours ressemblait à une chaîne emmêlée. Rien n'y manquait, mais tout était en désordre. Qui est le suivant? Seigneur, surpris peut-être en ce qu'on vous fait voir, soyez surpris jusqu'à voir le vrai qui rassure. Pyram est ce garçon, si vous voulez savoir. Et cette belle dame est Thisbé. Ça, c'est sûr. Cet homme, avec la chaux et le plâtre, nous joue. Le mur, cet affreux mur séparant les amants, qui, par le trou du mur, pauvres âmes, murmurent et s'en contentent. Là, rien de bien étonnant. Cet homme, avec la lampe et la ronce et le chien, nous joue le clair de lune. Oui, s'il faut vous le dire, par clair de lune, ses amants se sont rejoints au tombeau de Ninus, là, là, pour y gémir. Cette lugubre bête, appelé un lion, la nuit a terrifié, ou plutôt effrayé, la fidèle Thisbé arrivée en premier. Et Thisbé, en fuyant, fit tomber son manteau que l'affreux lion tacha de ses crocs tout sanglants. Pyram vient alors, jeune homme grand et beau, et trouve de Thisbé le manteau ruisselant, et de son sabre alors, scélérat, sanglant sabre, perça son sein souffrant dans un geste funeste. Thisbé, demeuré sous les ombres d'un arbre, prit après son poignard et périt. Pour le reste, que la lune, le lion, le mur et les amants, tant qu'ils restent ici, en parlent largement. Je me demande si le lion doit parler. Pourquoi pas, monseigneur? Un lion peut bien parler quand l'andane le fait. Dans cette même pièce, il apparaît pour sûr que moi qui suis nommée
Musson, je joue un mur. Et ce mur, je voudrais que l'on se représente qu'il était fissuré d'un trou. Ou d'une fente. Trou par lequel Pyram et Tisbé, les amants, murmuraient bien souvent et très secrètement. Cette argile, ce plâtre, cette pierre prouve que je suis ce mur même, ainsi cela se trouve. Et la fissure ici à droite, et à sénestre, vous avons murmurant, servira de fenêtre. Je me demande si pourriez-vous désirer que de la chaux et des poils s'expriment mieux. Il remède, monseigneur, quand les murs sont si avides d'entendre sans y avoir été invités. Je n'ai jamais rien vu d'aussi stupide. Pyram s'approche du mur. Silence! Ô nuit aux regards sombres! Ô nuit à noire face! Ô nuit qui est toujours lorsque le jour dépasse! Ô nuit! Ô nuit! Ô nuit! T'hélas! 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 Je crains que ma Thisbé ait oublié sa poisse! Et toi, ô mur, ô tendre, ô adorable mur, qui te tient au milieu des terres de nos pères, toi, mur, ô tendre et adorable mur, montre-moi dans ton trou que j'y vois notre travers. Merci, généreux mur, que Jupiter te garde. Mais qu'est-ce que je vois? Oh, pas de Thisbé en vue. Oh, méchant mur, où le bonheur me regarde. Maudite soit ton granit qui m'a si déçute. Je crois que le mur est insensible et devrait maudire en retour. Non, vraiment, monsieur, il ne doit pas. Déçute est le signal pour l'entrée de Thisbé. Elle doit entrer maintenant et je dois l'épier à travers le mur. Vous allez voir, ça va se passer exactement comme je vous ai dit. Oh, murs, à toi j'ai tant reproché mes misères. À toi qui tu as séparé mon bon Pyram et moi. Mes lèvres de cerise sont en mes et tes pierres. Tes pierres avec poils et chaumes en toi. Je crois voir sur mes voix. Je vais à la fissure pour épier si je peux ouïr de Thisbé la place. Thisbé ! Amour ! C'est toi, mon amour, sa couture ! Sois sûr et volonté, j'en ai toute la grâce, et je te suis constant comme un nouveau membre. Moi comme Hélène ! Sauf si la mort me vient prendre. Chafal, pauvre Crus, n'aie pas autant de foi. Oh, j'en ai plus que Chafal, pauvre Crus, pour toi. Oh, dans cette affreuse, baisse-moi par le trou. Je baisse le seul mur, pas tes lèvres du tout. Au tombeau de l'aîné, viendras-tu me trouver? À la vie, à la mort, sans délai, je viendrai. Ainsi ai-je, moi, mur, mon rôle délivré. Et donc, ayant fini, le mur va s'en aller. Voilà le mur abattu entre les deux voisins. Ah, il remède, monseigneur, quand les murs sont si avides d'entendre sans y avoir été invités. Jamais rien vu d'aussi stupide. Les meilleurs dans ce domaine ne sont que des ombres, et les pires ne sont pas pires si l'imagination les corrige. Cela doit être votre imagination, alors, et non la leur. Si nous n'imaginons de rien de pire que ceux qui pensent d'eux-mêmes, ils pourraient passer pour des hommes d'exception. Voilà deux nobles bêtes. Un homme et un lion. Pour vous, mesdames, vous, dont les cœurs tendres tremblent de voir courir souris monstrueuse par terre, pourriez bien essayer et traîner tout ensemble quand l'affreux lion rugit en rage sanguinaire. Alors, sachez que moi, le menuisier du joint, je suis un cœur de lion, mais fils de lionne, point. Car si en tant que lion je venais menacer en ces lieux, sur ma vie, cela serait pitié. Une bien brave bête qui a bonne conscience. La meilleure bête que j'ai jamais vue, monseigneur. Ce lion est un vrai renard en termes de courage. Certes, et une noix en termes d'esprit. Non pas, monseigneur, car son courage ne peut l'emporter sur son esprit. Et le renard emporte l'oie.
Son esprit, j'en suis sûr, ne peut l'emporter sur son courage, car loin n'emporte pas le renard. C'est bon, laissons là son esprit. Et écoutons la lune. Cette lanterne-là est la lune cornue. Il aurait dû porter les cornes sur sa tête. Il n'est pas en croissance et ses cornes sont invisibles quand la lune est pleine. Cette lanterne-là est la lune cornue. Moi, l'homme dans la lune, ainsi que je semble être... C'est la plus grande erreur de toutes. L'homme devrait être dans la lanterne. Sinon, comment pourrait-il être l'homme dans la lune? Il n'ose pas y aller à cause de la chandelle. Vous voyez qu'il faut la moucher? Je suis fatiguée de cette lune. Je voudrais qu'elle change. Il semble par son peu de lumière et d'esprit qu'elle est sur le déclin. Mais par courtoisie et selon toute raison, nous devons tenir jusqu'au bout. Continuez, Luc. Tout ce que j'ai à dire, c'est vous expliquer que la lanterne, c'est la lune, que moi, je suis l'homme dans la lune, que ce rameau de ronce, c'est mon rameau de ronce, et que ce chien, c'est mon chien. À voir, toutes ces choses devraient être dans la lanterne, car toutes sont dans la lune. Mais silence, voici Tisbé. Oh, c'est le tombeau du vieux Nini. Mais où est Zamour? Bien rugi, Lion. Bien couru, Tisbé. Bien brillé, Lune. Vraiment, la Lune a bonne grâce à briller. C'est alors que vint Pyram. Et ainsi le Lion disparut. Douce Lune, merci pour tes rayons solaires. Lune, merci à toi de resplendir si fort, car par tes gracieux rayons dorés t'éclairs, je crois que je pourrais voir ma Tisbé encore. Mais attends, donne-la, mes poids, pauvre seigneur. Et quoi, toute sanglante? Féroce et furies, approchez! Venez, parques et lars! Coupez vite et filasse! Brisez! Broyez! Finissez! Tuez! Cette lamentation jointe à la mort d'un ami cher pourrait presque donner l'air triste à un homme. Maudit soit mon cœur si je n'ai pas pitié de cet homme. Ô nature, pourquoi fais-tu des lions cruels? Puisqu'ici, un vil lion déflora mon ami, qui est, qui fut, la poule la plus belle, qui vécut, qui s'éprit, qui aimât, qui sourit. Allons, l'arme versée, sans regret de bien blesser. Le téton de Pyram, ici. Le téton gauche. Ah, oui. Là où le cœur bondit. Oh. Ainsi je meurs. Ainsi. Ainsi. Maintenant, mort je suis. Maintenant, je m'enfuis. Langue, perds ton regard, lune, fais ton départ. Maintenant, meurs, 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 meurs. Voilà ce qui s'appelle en faire tout un foin. On est en bonne. Avec l'aide d'un chirurgien, il pourrait s'en sortir et s'avérer un âne baraté. Comment cela se fait que le clair de lune soit sorti avant que Tisbé rentre et ne trouve son amant? Elle le retrouvera au clair des étoiles. La voici. Et sa lamentation marque la fin de la pièce. Elle ne devrait pas être longue pour un tel Pyram. Pourvu qu'elle soit brève. Un brin rien ferait pencher la balance, mesurant qui, deux Pyram ou deux Tisbé, est le meilleur. Lui comme homme, Dieu le préserve. Elle comme femme. Dieu nous bénisse.
Déjà, elle l'a vue de ses deux yeux. Et elle va déposer sa plainte. Attendu que... Le clair de lune et le lion reste pour enterrer les morts. Oui, et le mur aussi. Oh, alors, messieurs, je vous assure, le mur qui séparait la fleur est tombé. Vous plairait-il de voir l'épilogue ou d'entendre une danse de bergamasque? Pas d'épilogue, je vous prie. Car votre pièce n'a pas besoin d'excuses. Ne vous excusez jamais, car lorsque les acteurs sont tous morts, il n'est plus besoin de blâmer personne. Ma foi, si celui qui avait joué Pyram s'était pendu avec la jarretière de Tisbé, ça aurait été une bonne tragédie. Et ça l'est assurément et remarquablement exécuté. Allons, votre bergamasque, laissez tomber votre épilogue. Cette pièce fort gauche a bien fait oublier le pâlure de la nuit. Mes douze amis au lit, nous tiendrons 15 jours cette solennité dans les plaisirs nocturnes et les festivités. Que le lion rugit et que le loup hurle à la lune, que le lourd laboureur gémit, fourbu de taches importunes. Les tisons rougeoient dans le feu et la chouette de notre éclair fait tressaillir le malheureux au souvenir du blanc suaire. Voici le moment de la nuit où les tombes s'ouvrant béantes laissent s'échapper les esprits vers les cimetières qu'ils hantent. Et nous, les sylphes, qui s'effrayent avec écate quand se lève la lumière du grand soleil, suivant les ombres comme un rêve, sommes heureux. Nul sourit
ne troublera ces lieux bénis. On m'envoie en tête d'escorte, balayer derrière la porte. Ah ! Emplissez la maison de vos lueurs magiques. Mais du feu tout ensommier que chaque aile ou esprit féerique saute comme un oiseau léger. Et cette comptine avec moi, chantez et dansez dans la joie. Répétez d'abord la chanson, sur chaque mot des pieds ainsi. Main dans la main, sylphe gracieux, chantons et bénissons ces lieux. Maintenant, jusqu'au point du jour, que chaque fée se lui parcourt, nous allons voir le plus beau lit qui de nos mains sera béni, et l'enfant qu'on y concevra, de tout temps fortuné sera. Ainsi nos couples pour toujours resteront constants en amour, et les affres de la nature oublieront leur progéniture. Tâche, bec de lièvre, balafre, nul prodige, aucune des affres que l'on aborde à la naissance ne s'abattra sur leur engeance. De cette rosée consacrée, que se munisse chaque fée, et bénisse de douce paix chaque chambre de ce palais. Et qu'ainsi béni à son hôte, jamais repos ne fasse faute. Allez, allez, ne traînez point. Retrouvez-moi dans le jour point. Esprit, vous avons outragé, pensez ceci, et tout est arrangé, que vous avez fait en somme en ces lieux, quand vous aviez ces visions sous les yeux. Quant à ce thème à la fois faible et vain, qui n'est qu'un rêve, et peut-être encore moins, chers spectateurs, n'allez pas le blâmer, nous ferons mieux si vous nous pardonnez. Et foi de Puck tout plein d'honnêteté, si nous avons la chance imméritée d'être épargnés des sifflets de serpents, nous nous viendrons racheter promptement. Sinon, que Puck soit traité de menteur. Donc, bonne nuit à vous, chers spectateurs. Donnez-moi votre main si nous sommes amis. Et Robin fera mieux, comme il vous l'a promis.